Rafach mi agus féch slúach mór nach rúneach san bí comasach araf. Dyn hwyla chinnich agus rhaven agus chloi agus hengen. Nyn siesaf yn lahad na ríchachrach agus yn lahad yn oain yn sketachach le truscan yn fat ac iala agus palamach gan yn lavan agus glu iad le gw arst y gras slánja dor dírne a ha yn suya yn ríchachach agus donúin. Agus hes na haingel ule chimichel na ríchachrach agus yn siennerin agus yn cehed biochreichterin agus hwtiad yn yn lahad na ríchachrach agus reiniad urach do hir a gra Amen. Mollig agus glad agus glichgus agus buiachus agus urum agus coach agus njarst gro do argiernia gesul nan sul. Amen. Fáltje a harsten whom the Seirbheis Ghàidhlig and Jew agus fáltje cudjoch hulineach ha a coiad an Etterlín. Ha maak gefelle korm seo akin the coinjach unerelle láhan tíirne an an taien tíirne gus mollig a horst ren tíirne. Ha fis akin nach hel sin nach bek an an aliven. Va Melvin an an touchroom tronchach in a gra gebi kutje falle ver lion sura kutch nan taien falle le COVID. Agus ha fis akin Jirich maraha cohinal lakim heen an an denagin agus maraha immer cohinal fioch na ducha gyrre cohinal becca ha sio. Agus ha fyrste skasin a vi erad vishnechach nur ha sin moachel gamanen hopek sa ha ar coinjevin an tachkis merutri chomor sa vaia dan an lein ag alaf. Ach ha bechorgain a vi erad vishnechach skasin et da over. Sa hier dollemach, jaal kriest rein, gumbi a malerein, far fel gies no treur a konjachach na anamsen. Agus kimmer a surin rein a vi a vishnachach, agus ias a kriest hein, malerein nar mesk. A dar over, sé gevel sin a komparstachach, dur a hasin a tien cola, dur a hasin a gienu urni falle nar taien hein, Nur a hasin moachel gras agus gra an tíirna. Gyfeil sin a compárstachach an an co-common na nuv. Gyfeil sin a compárstachach an sa bheithe uair, malarí gach credfach an an gach ginnealach agus an gach áte. Bí sin a curin céil na fírin je seo ag jeirich na Seirbheis agus sin na garis crét na abstal cóla, ach fiach cainachach ag an táiseach cudjoch. Va mi lewe tronchachgen pís barstach rein dal miek, sa mi kienchach gereine gaivule dal. Pís barstach geskrief ek toshach na bliene an uri, nur a chaiach an jeklish agus va gewore hule dunja haas nan taien, ska a galad a haast a skapach sa doig seo. Agus an toshach va kartmulle doch, nur a chunne na bengen falle van een pavest a charretje na wie. Ach sjo a hoerste. Van a stuyach een fallos an jeklish en draast, van een pavest na duine wie geurig le gra, gun scheins gunaun belaum va een taach, zijn bek in a wachen, gun achkel gra. Van me grie vol smallen is mijnje vol skaals, me gjundrein gach carriage va teichkel nam sparn, le ekkel a galle, gro anam en laar, ach an bek in a vakin, gunachkel gra. Ach an sin hannig fachkel o laurich a graas, le tjechgerach allen is masje an aarst, mun abstel wat tangel ans gach geintjer is kaas, zijn bek in a vakin, huur fachkel naar kra. Ged van tapstel gofat er a skarg vo chaach, wa iedsen sin faske le keidnes is bij, na oornies na heine va eidnes is gra, schap I bekken na weke, ach een talf salaan. Sin chunnig mi einglen siad tjien na vaan, siad de lienach gach kahad va falf is vaas, sna mieltjens na kieten na glesig en daan, zijn bekken na waken, va sinnen en paarst. Get a suich yn falf sy'n jeklish yn draast, han jef agus talaf een kjangol gebraach, is hi sin yn laf is yn galert al baas,
sy'n bec yn a hagin gwniarst for a ffas. Agus sé fyr yn a ha sio, a fa gymfrosnachach tron chachgin ys, ha mi'n dochus gyn bi gyr brosnachach cydioch. Yn da chyd an io'n a ha yn la had yn diw ans yn tocalach, agus an io'n a ha coed ar y computer. Toch is met maha ar neurig gan tierna a shine hum glue so naye salam tiag keheran na ha ervilik show an chach gefraun kisen jecheth is immelen lug Jehovah vod an tanam yimpie chestis an tierna ha jerev an simply glich geni a staat in fos an tiern kjarst kur eidnis an se chri glan eintjen je a sulchig nan sul nach mahi Ekelen siehern vier glane, boen varanjach agna, vier agus kormach fat, a vrechenis a ta. Is jarin ieri ied en tor is jarid bi. Nes milsje na vilhaid, no kierviala rahich. Keherran ha sho is immelen lug Jehovah vod an tanam yimpige faun martyrdom. Garamid nicht anam en tierna aan een oornie. A je ulle grasvol agus ulle vianichtje. Has je een tokkel taingut son na bianachke na houwe dorst de nieuwe sorin. Gach la. Has je een torst taingut gevelle kommissarijn a wie het in kola maar hoiers nog agus maar hoenel et la. Gus het je biachige dachgel agus a torst hut. Agus has je een keinige ar braden agus ar perichen an een kjarnin elegant tuul eignachel an sursa sin. Son de fiachna ha a coni aan een duchenen van vele koenerstach wie je gadje het denim gepoppelach.
agus has sin na smuoine go sáireachte do chlúach an an Pakistan, agus go sáireachte an an Màrt Peshawar. Far a bheith an eiclis has de caiineach minister a chai a bhúrstach a chean becin seach gynnin, agus es yn a ffacal de heclis is déine Seirbheis. O hir na has sin tanga go bhfuil a comasach ein a bhí a crunneach go sábaltje. Has sin a gúrni son sábalteach agus cóirstach gaibh san go sáireachte an an Peshawar. Agus gná na bhain go bhfuil sin a géirí go bhfuil sin a gúrni an son, ach has sin a géirí a hir na gumbí sinna a giúnsach a bhuachba. Gobí sin ar brosnachach an eisimplet dílas agus dána a ha iad an nach go ghain san dúis seo. Agus a hírna ha sin a gúrni son ar bradan agus ar perichin an san Ukraine. An joan ha a tích an dachian an joan ha furach far a veliad fo ekele hockey a tjanagora. Son na fiagna hírna ha a caiineach loch an daif agus loch an grai a chai a marafach mar haas a hockey. A hírna ha sin a gúrni gan chig si agus gná na bhain si ach si le cearstas gan dúich sin. As sin a gúrni son luch díanamh na sia an dáchuit an san Ukraine agus an san Rúis. Son na fiachna ha líanach na Strachtjin an a Moscow agus St. Petersburg agus Baltjin eile a curanachí a choki olch seo. Sa sin a gúrni a hírna son rialadar an tuil gan bíad an stúrach le glichgus le mían son si agus cearstas. Gná na bhain son láf an uach garain gaibh héin, gynna bhí smúineach éad an clú héin ástachach, ach an irislach cria agus an glichgus a tíirich maith na daine. Agus has sin a gúrni a hírna son na nula ha fullink ska COVID-19 an sa bhela seo, an chohinal seo, a fioch na dúcha seo agus fioch an tuil. Gyn fai na ha tín leis, gyn fai na ha a caiine luch an grai, cóirstoch. Son díanach na dochtran agus na nórsachan agus luch gránsaí is na duine ha a curin gríomh opera a nugi a galar seo a hir na ha sin a gúrni gyn bí a Jonach gain spianach agus nearstas an na hoprach. Agus a hírna sin a torst tanghút son do bheanachcin. Son na suúrsa an tuc mí imirich mar ha. Agus son dachgal an sa bheilú godáil sich a chéin gain an dú, fáil sich a do bhíain gain. Son dachgal a cha dhéanú na heol an an persa ias a Christ, a chuil sich do nátar agus do hoscail gain, agus na bheitthe na vinistirloch, na bhás, agus na asirí a chlánaigh sin agus hák ar garam go dún sí héin. Agus hir na sin móchail na chéil sin ar a bhí ári na beanachcin sin iad, go bhfuil sin a tuitsim gearad do glór gach lá an an smóin agus fachgal agus an gríomh, agus an dúa hir na ha sin a gadjachach ar pechgin rút. Sin na raunsachach nar críochan agus a lorig ónta na rúten na reinsins nach bechórgain a dhéanú agus na rúten nach de reinshin sa córach an dhéanú. Son na haman unnar a bha sin a coiatéad ar cochreichterin. Duine a reinú na dia bhí héin díirich mar a reinú sin, mar rúten na slú an luach na ha sin héin. Son na hamanin ans na chrósin a cúrin héir nar behanin, an dírin a djónach a gain. Son na hamanin ans a bheil sin a cúrim fallach da hollas. Sa hir na ha sin a gúrni
Gymbiw y maich ar pechgi yn sio, agos hasin y tîn y ddiwnsi, y tîn yn rhi cahar yn gras gydana, get na hasin ari ar sin, ach sga gynt y gialw gain, mae yn ys ar pechgi yn, na dy gras ingen tocht o lafers do hwgsioch. As hier na hasin y gwrni gymbiw y fosglwch yn diw ar sŵlyn hynachgal a hasin y lefer, ar clwysyn hynachgal a hasin y cloinsyn, agos ar criachyn agos ar ninsyn son na tchechgarach a haw y torsgain yn diw. Agos gymbi solus dachgal, solus yn toshgal, a jarsach troinia, na'r behenyn. Ach yn byn y dŵnia mhymach y loren na'r coer snochgan agos na'r behenyn a faich yn dolys, a solsych yn dorach ydys, a solsych yn clia er fel sy'n y siwl. Na rwtyn sio wla y hir na hasin y gwrni na danam y dosga agos y chwndwch lod. Amen. Lefi sy'n yn nisht fakkel yn tîrna awn yn sosgol fachta yn nichitaf capital agos a lefydd yn tosioch sa'n fachlyn erfiliag. Chwrs diasa. O'r hariach nef colachri meistr tea a chai ymach tras y fatyn son lwch oprach asta gan i'n leseke. Agos is deg a denarius sy'n la untachach leis yn lwch oprach chwrig a i'n lesiad. Agos y dolamach mynd noi ŵr yn syfatyn, chwnig eithioch yn ele, na'n siesif diafan sy'n in y dwargi. Agos rwys yn hwrste, halaf sy'n cwdioch gan i'n les, agos gebef is ciarst, fermich ei fe. Mar sy'n, galafit. Dolamach yr eist mi fi yn la, agos mi rhi ŵr yn fesgar, rhain e'n yn rwyd. Agos mi choig ŵr yn fesgar, chai amach. Agos lor gifioch yn ele yn siesif, agos hwrste rwa, Carson a hasif na siesif yn sio fat yn la gydiafan. Hwrste dris, a chwns nach der ein dwydnis yn bi fast y gorin. Hwrste es yn drwa, hala sy'n cwdioch gan i'n lis. Agos nid a hanig y fesgar, hwrst meistr yn i'n lis, rys yn stwrs deike, garam yn lwch goprach, agos pai gaif yn tŵrastal, a tosiachach lys yn joan mygierach, gys y hied joan. Agos nid a hanig yn joan ach aiastach mewn hoi gwr yn fesgar, hwyr gach fer hiw denarius. Ach nid a hanig hied joan, hwyl ied sy'n gymffaid ied na befoa, ach hwyr ied gach un hiw denarius cwdioch. Ach nid a hwyr ied rhain ied gern yn y rhi a feistio te a gra, an joan me jerich sio, hwbrich ied yw'n ŵr i hydja, agos rhain wsa ied co in yn reinia a yw'n yn jalach yn la agos ches losgach. Ach recer ei ŵn yw y gra a charij, chaniel mi a genw eich gyrost, nach dy rhain ŵn dylem son denarius. Tog na haleth hyn agos hala, is i mo holsa gyn torin ganier sio a hanig mi jerich mar a hwg mi hwtsa. Nach hele ketech i gomsta, genw lym chwyd hyn mar as mi yn lym. No, a fel dy hwyl sa farmadach, a hwn sgyfel mis y thieli. Mar sy'n bi iad sy'n ha jerich hosioch, agos iad sy'n ha hosioch jerich. Agos a lefyg rhywst an yn sosgol fata, sy'n nhw'n capital hadis yn eichyd, agos a lefyg ag yn 8 jaar yn hadis yn eichyd. Hwrs dias a jeir beachsio. Fa dies fach ag dŵnia, agos hannig eich hwn y hyd fach agos hwrste, a fich hala, dyn opar yn diws yn un lis. Agos recer esyn, chadjian. Agos jesyn, gafi arachus, agos galafe. Agos chaich yn y fach gele, agos hwrste yn rwt, agos recer esyn, heidja hirna, ach a rhainjyn sin, chad y galafe. Cwch yn jes yr ein tol ahar, hwrst iedsen, a hieder. Hwrst ies yr yw gyffyrin o'ch am eisiau grareif, han y cysfydd agos na siwrsachyn a dolas diach do riach ie yr oersio. O'r han y gion hwg yfyr slian y ffyr yn doch, agos chad o chreid fe, a chreid na cysfydd agos na siwrsachyn e. Agos ffiws ys dieg ei feichgyn,
had er eintje warches, sons gyn cretje se fe. Gymbianach y diach ein fi lefach achgol, agos danam gyro molach, agos glodd. Amen. Sienimid yr eistach clwy'n siarna yn lwy fachor cahar ie gyharst, hai et hengach le domig, fawn in Christ alone. Vi bryr an maviol agus smuintjen ar kriegen ule, tatnach nad laherse ar hierna ar karik agus ar versuri. Amen. Dú a charsten son garich biachge gemit na leefshin ans na kosvalach gan show agus gesadigtje a hied haselach als een nigeter capital in sorskel ar vachta. Misjage na stiachnas daine sa chúis, betalm siadach a fachgal da suiachach nan luch goprach a chaiastach tron la. Carson an ro uritsin je luch goprach a yi fair ik an room fian list of a show. Ha mi kienseach granig am an oad, ha an skielach galaatje. Agus gaishin a giense gan room fame gachneach. Or is mór an opper a bhar oppa riennev. Agus as na torst am chaine na húrstías san naif capital an soskal a vata
agus hwrst a iesgapel gydjefin ys môr am fógarach ach is tjark yn lwch goprach. Imis yn gaif se tjirna an ogari, lwch oprach ych amach a chwm a ogari hein. Agus ha sin cearst chofír an dú an an Glasgow sa bhai an sin an Galilee nuair a bheith íos a Seirbheis. Agus bí cynne bhain is dé na Seirbheis an dú a beachgach éad na dain a sear son ministerlach a mesclucht laverst na Gaelic a chur an gríomh. Oedd is mór am fógarach agus ha acin rí bhí coiliúnach ar dlestanis fachgal a hort an choirsnach sin agus a bhí frichilich don a gael an an Glasgow. Rút eile, sé rút a bhúlar am gesórichte nuair bhaimi a gúlachach na smoinsin seo. Ik am nuair a ha cosgachan bethe a méidachach gomór. Bí sé bhfuil a móachach go bhfuil gach rút etter bías na buchtin agus petrol agus mar sin a rörst na steirin is na bhaiad an uri. Na steirin is fiús na bhaiad mías na ga arás. Agus ha imach dúine sa dúi seo, sa falla seo, farach gyn gyfel yn cwtsiarach et fas gawn, agus fa gylior gw ec na chro mor an ergit sa hiedol amach. Agus ha opeth gawn I cwtch. Nuair bha ias a Seirbheis yn seo, fa Seirbheis do ddúine a fa jólach a bhí fastach son opar an lá. Agus a dal o lá gw nis a bhíachcha an bíad a féin oprach an lá sin nonach bí. Agus mar sin, nuair a ha fer a gra, carson a hasif na sesaf an seo fat an lá go tíofan, agus hwrs dydd sy'n reisio chions nach dy rhain dwnis yn bifastach oedden. Ha mi cynsioch gyn ro dwnis yn eistioch gyfa iolach gylior yn twyach y sin. Ha agus ansa fala sio. Agus bechor rhain y fi y cainachach, dyr hannig iasa a cwr yn ceil yn tosgol, a Seirbheis dyr iach. Gyda an gysonach do hwni a fa iolach gylior a gi a fa brwyn. Hadanig is a hiedol amach do rieren agus uachgeren an tŵl ach yn y bochgen na dwnia fa iolach ganiet, na dwnia fa iolach ffwlyngus an yn imydoi mar a fa hein tro fehe. Ac is biach ein sy'n cainachach gysonach dyn y Lions Show. Ach, a dol yr yrst ych yma Armeniachach bri a chosalach sio. Bri na sgialach gyfa ias a cwr yn ceil. Ha rilorig rhain ans yn coec of iar yn diag. Sgrif y scholar yn rho J.C. Fenton lior na cosalach yn ec iasa. Ac y sio hwyrste y sio. Is bri na cosalach a hwyrste meistr as y cer iar yn diag. Is maholsa a tawers don chi sio a hannig mi yerich marahug mi hwtsa. Chaneem do hi a kunt as a horst o hwynje na hae genuf le hwj storish hein. Is uren ga na hokrase a genuf le hielach gyn hein. Agus hen jelle nure ridunje a jaren me ielacht do hwynje elle. Ha kolach gevel kohex an a kosalach sio an a ministerlach iese rilorig an zijn konspet jetter hein agus na farisich. Mar a fai jeligach ri kisföð agus pechgich. Vac yn lekel stiach yn chwmpanes, vai giche agus a gol malarua. Vac yn torst stiach yn riach. Oedd ha yn gia a chwr amach ffeili le maires agus trochgar. Han Johan har I gern min sio, kolach ri yn brahar a behine ar yn cosfoloch a vich stroi an yn sorsgal lwchgish. A genu amach gyfel iad ari barach aien on tírna ska an oplich in hein. As yn doi sio faiad carcolach ri na grostich, bwyn a jerich as an eclis tra an an echtri na heclisio. A fa gymesig hein mar ari barach clw agus barach ge pielach gan on tírna ska an cwyd glichgish. Ach, sio ha ias a gra an am bíl a feistio sio nach hele ketich homse genelum chwyd hein
maar ysmienlum. A fel de hulse olk sonske fel mis ma. Gebudden gaan a Pharisee fielig je hugshin. Gebudden ga hugshin karson of a kur shachet de hije kolri pekig. Ridunje af an joglan an lugga. Nach roge neuv is kjarst is morrelte sa vajed heen. Ham je doel gundroje de smunjig eeth a hiet salem. Far venne fachlen version ule jolig ham je kiensjoch. Is biannachtje en dunje shin nach gloos en korlen en doi en schlie hier en pekkach buch na hesse fos nach bi en kachar fanich luchgen spoors nach tokker suige bra ach gen wel talt en neuvrach je gesmunjig eich is la. On tuksje show me guus wa ham je kiensjoch gundro ierde a keitjen gembied een troelig een smaliger en roeien dan een kochommen rille hedge de gunje. Agus mar sin, gundro iese, maar ha, a smaliger, agus a ruwelig. Agus, maar benosgeef, vaid leegjaarst. Ha akin rivi kuremach. Ha akin rivi feichgeljach, nach tjeej torst schacheren als een toisho. Ha akin rivi feichgelach, nach hel besen agus klech in tuil a ha me himmegelorin gar torst far schlie je. Kun checkef. Wat daivi kjarst men a show, agus geide van a Pharisee kjarst men a show kudjoch. Ach bie me je dol fatte kjaar, nen roosje na gra, gundro en joen nach el go kjarst is go neuv sa hashin gar messig heen, ule geleer kaltje. Een gjarig as on chihira. Maar nach buren ja a rochger en och gegeif, gierig maar en och gegein. Agus maar nach buren ja a klachger, maar wie een graas geef, en och geheen, troinje. Nur hunnik ne Pharisee ne pechtig show, maar nach be pechtig het te heen, genachge iet a kunnerst geef heen. Wat son maar kan be spiritual social distancing a klachger. Gesit heen a hummel saveltje on galler. A gans een tjalle groen achge, garo rume aon son graas je, son gra en tjirne a ha goper a rer a holle heen. Als je een leven als liedje de schrijven dabstel Paul, gu men jeklich aan zijn roi, zijn neuf capital, agus ik een 3 jaar in giag, a maar haar schrijftje, agus show ha taring Exodus en 3 capital giag haar hier in ichit. A maar haar schrijftje, graag mi Jacob, a guig mi Esau. Kit de herschen ma ha, a del eichger malerigia, naar lekegia. Or ha grari meus, nie mi trochger een jach een gien mi trochger, agus gavi mi trues, een jach gin gaf mi trues. Imishin hanau non chi leis an jaal, no an chi ruyes, a ho jie a nie trochger. A had de hukiete, or vaid an erbse na neuvach kein. Anish, va ied vierente, va ied morrelte, va ied de koshach een lugge, vaid ho kurmach aan de violenten schlien en chire. Ha iese hene gra aan een soskelvates en koik of capitals en ichit of jaren, or ha mi gra reif, met tor 24 sa barach 24 en skrivgen agus nem farasach, ha tjejev horet bi as sjacht riech neef. Geinig 24 nem farasach. Agus geinig agus churin keel nach roige jaar. Gero agus gavi 24 dunje, gebego giles agus go eet voor agus go treetje nog gewissiet, agus ha kudjaun ha marsjen. Gavi geliore gai. Son haar neuviger. Son argine touch nog, son a dal van goor je, aan een laharach en chier, a ha uligelier, neuv. She ha jaren ach graas je. Agus is naiach glor voor een toschke,
gyfel yn gras sy'n awn rhain. Gyntid y chors do gach un a geramus yn tira. Gybeg o calches o pechgach gyfisid. An y gyrirw ha ias y gra sa'n gaifs yn gysonrichtio a hanig eis a hyd dolamach. Mae'r ha gra an y sosgol fargish yn dar y capitol agos yn siachgyf iar yn diag, chaneim achgys yn y haslan yn le, ach achgys yn y hachyn. A danig mysio y gyrym nym ffyrin ach nym pechgach ach arachys. Dyn of eifnish ma ha y farchgyn gyfelw caltio. O'r hanig mach yn dynia y hirig agos y chiarnach a nisyn a fa cailtio. Or an johan ignachel vieren toch versente ach geheen, an johan gunjaart spiritual ach geheen als een hurriheid aan kuch Arabse, is ietsjen gesorgje a vis a geiniger gewel feem achge gras, bij de tuksjen nes asse agus nes luie, ne vis am feen vierente, graun gras je a haid eschmeloch. Gaan jullie het gogorig sa han het doen je glich, a vesse si het heen kommesoch, y hwlerwyd. An johan a reiniges gefeliad faun, heid yn jarstachig. An johan a reiniges gefeliad kaltje, heid yn lorg. An johan a reiniges gefeliad briestje, heid yn slanigig. An johan a reiniges gefeliad an een breitjenis, heid yn surig. Agus mar leisyn as a dara sgielach sio, an daraf hosolach ac yn Jew, heid je de stiach gan rioch, roon y dynja a fesas i het heen, slaan, agus sur, agus kjarst, agus fieren mar ha. An johan ha a mesas i het heen fallen gudjor mar ha, cha tjeid je het gan dochter ietjer. Ha akin ryfi onorach rhywun heen, a raunsachig ar kriechen, a lorig ar leitsin heen, agus gan torst fachauer an lieche. Hwyr iese an hierin sio'n keel aan kosolach elle, aan een sosgol luchgish sy'n ochgif capitol diag. Agus lawer I kosolach sior I draum ari, a fa a gerib sy'n as de heen gyn roed nam firenin, agus a fa genw tar draum elle. Hij dies hunje suest een champel a genu urni, fer huna farasach, agus a fer elle na chishvoor. Hes yn farasach leis heen, agus reine urni mar shoa je, ha mi a torst buiges goed na gel mi mar ha dunje elle, nun luch fornjörst, eichgerach, ulternach, no egen mar chishvoor sho. Ha mi a traske da uur aan zijn tjachken, ha mi a torst je as na hulle nihen, a ha mi a shelvachach. Agus sesu an his voor faterash, gabalish fius a hulene tokkel suus gyn jeeg, a vulle uch gra, a hia gien trocher ormse, a ha am fechgoch. Ha mi graru gyn jach in fersho shies gehai, irenigig, na smo, na ferutelle. O gebeen ja gegarstig is a heen, islige re, agus gebe a gieslig is a heen, arstige re. A farasach a fa sio sa sgielach, ha graag yn jach gies suas gan tempel a genu urni, a chad rain ach ferju urni an yn gyriru. A farasach a fawn, charoi awn, gus urni enu fa awn son gafolig heen, son sgybi dynja elle a tugsyn, agus a feichgyn chon neuf sa fai. Be yn fer elle a rain urni. Na farasi, na ruten sio a fa genu, nach roe na njach fornjars, nach roe eichgerach, nach roe ri ulternus, agus mar sin rust, ruten ma hans na ruten sin an a geriruf. A huke, agus huk na farasi, cruel anlag, a gaat a huk je de vri. Si sio an hierin ha I krie ar ciawn tjekisk yn Jew. Na je heinimid graun nater na rioch a fa iesa a brwyne sio. Ag is yn ieren as riel mun rioch, mar a hwyrst A.M. Hunter, greu ahar a hans yn ri, gyfele a rielig an een gras.
Waar Pharisee agus na skrivachan gin viach gan roiad adi bianach gan varach o laif ye. Gan roiad gras a varach a chosnach an tachcar I duine eile. Ska na 84 céin, an cwyd 84 céin. Mae hwyd gyfel cwyd jans yn ieglis y ha a smwynigach sy'n nhw'n doi. Bydd tolachtio gyfel pechgich y tîn gan sirna. Siwch. Bydd tolachtio gyfeliad an saflwch, gyfeliad ans yn ieglis fiws. A chan ieliad constal fi ro asgora. Mae fys yn cwyd triplogin agos laiksyn ro eigsynioch. Bydd dy gael tamod diw. Chwyl am I sgilach gyda dŵnia ans na statyn unichtio, a fa a strin o hi esmylach drugichan, heroin gysorichtio, drug ar ein sgris uwfysach y feha. Agus hachgar eich yn siach iwmpachach. Chaid a ieglis, agus nŵr gyntich ei sgil y feha, fa hwn y dŵnia cwyd falti eith syfad. Fa dy ro holichtio, gyro a fershawacha, a richgachach gras ye, a fulshachach mar a hai a tors behe gan joan a garam a ser. Nach a poster boy a vaun. Ach nur a hushlich e. Nur a hure relapse, agus hutje fad cheech irash, an een greim an drugichen. Chroeid son ag al fashgeth. Be pech gach a vaun a riest, var o halach, van joglan, chroeid son a lekelis jach. Nu'r y hwyslich cha a hilligal as o cochomen na nöf, mar a faiad hein a fa na'n giarst geitach yn yr ioch. Hwre haris sin ham I tolach ra, an yn chim agus chwl am igan jach yn sas an yn eclis ele. Ach je chanamid ach gyda Pharisee a fant na dŵnia sa hiad eclis far yn jach e, a gleich yn cwj hein gwyhed for. Ach nach dy hygiad Graunig gia a ha gras, agus as urin ga a reinach mar a hocris e. Who's T.W. Manson, God's love cannot be portioned out in qualities nicely adjusted to the merits of individuals. There is such a thing as a 12th part of a denarius. It is called a pondion. But there is no such thing as a 12th part of God's love. Can you lehit Jerusalem? Is lior mograsa hwyd, hwyrstiesa. Lan gras ye. Sy'n a hasyn y ffein, nyr a hasyn y gal ry gras ye. Chyn e past bec bydach rhain y gas, ach yn rwyd slan. Bygia a dorst a nŵas a fianachgyn a reir a hol a hyn. A reir mar a fesys e gyfel sy'n ffeimach ora. As a tradition acid ye, ans na hecla sy'n a lesichtje, Bys yn y cwr cwtjum sahorichtje flyas ye, cheernas ye, lan uteris ye. Agus halienten on y sin, gyfel sy'n y tŵg sy'n bianach gyn ye, mar rwten y fwynias ga uteris. Agus fys a roinig mar a hocris e, awn yn graag. Sy'n sŵr gras ye, rwt na chael sy'n y cosnach, rwt na chael sy'n adi, ach rwt a chai a jalten gain on ahath. Ha prís awn a hon. Prís a fai iasa a son a chrawn cesi. Un iepers son yn ule, gysieri sgebrach. Ys tocamid tangen tierna gynd a fai e. Agus gyfelar geramas jach yn riach geike. Agus gynd bunnen gain tien a ywnsisa fo choar ri cahat yn gras. Le danach, le fys gre ar nachar hen. Aha, gargeram. Amen. Agus tangdo hier son achgal a jonach gain yn diw agus gymbianach ef i a biachgach agus cruasnachach ef. Anish ans na fachglin a hekisk ias a heen gain diana met oorni a gra ar nahed a haar neef gunduvach danem. Hieke de riach, gyndiana de hol een half, maar niher neef. Haver geen en Jew ar naar een lail, agus meigen viergen, abel maar een vijasjene darloch vier. Agus na leek aan een boerdesjen, ach zeursjen en ook,
Odas laatse in rioch, agus yn cwch, agus y glód gysieri. Amen. Sianimid unurelle a chwm clw yn siarna, an loi had y laaf sy stúrach an yn cwrs yn dorach ar la, fawn hyfrydol. Columba na Shane Colerain ha college. Fachglen ha sin strich gekloiner skiev a chrais o chino elerich nem pienten cheche go gach stri is blad
gesorgtes na lein shows is in de feichgene na neichgen na ha takerst aan zijn Ukraine na gaan aan van en shin na gaan in Syria ges aan een immer aatje elle begol gaan wie keiniger na dunya ha show hounds na siegen oversach do hugshach show ges Een een goornie gaan chierna gaan be fastlig ar kriegen. Gus een beetje veel gaan johan ha aan hem feem. Agus a stuurig lucht really na duge show. Could je gehorst grijps en ha aan hem feem aan een gerierig. Beetje een nicht a garish cola kreten en abstal. A kuren keel na hashin a kreetjen maar griestien. Agus onishin a goorni na gaan a van gebishin a kuren keel na hashin a kreetjen. Ac a kuren grief maar een keetna. Na hashin a chien hun loinsho mu kochommen na neuv. Hashin maar a hurst me ik tashicht na Seirbheis. A kurd naar kainja maar a ha christien a kvishin a goorni agus a jenu molly gan chierna kolri christien anskach haatje agus anskach lien. Agus betolum ik an alm seo fáilte horstgraif an jeklish ac im heen an een Duncan ha fisgefil daifal net ar an da chohnel Gaelic an een Duncan agus an een Glasgow agus ha mi tangeler son a chorm seo sin a chur an grief an a vi a chien an seo agus a brainreif an Jew. Mar sin, ha si de kreidjin an an Gia an tahad ula chuachgach, cruier neef agus talafain. Agus an een ias a Christ a vachsen ar tjierda. A hinjig leis een spirit neuv, a rukkig leis een oimudde, a huling vo Pontius Pilat, a geesig, a hur baas is a geiligig, a gai sies a gifrin, a jerig an tres laaf on a merif, a gai suas neef, a han a huie jes laif je an tahad ule chuachgach. A sin hik riest a horst brehenish ed viao sed verf. Ha sin a kreitjen an zijn spirit neuv an eklish neuv hatchlikach, kochommen a neuv, mahanis nan pechkien, asher in a kurp, is a vehe hieri. Amen. Glor hutse a hierna, glor hutse a unneuv, glor hutse a ri. Gro gra an aher gar koerstigig, glichkis a vich gar suilsigig, tjenje an spirit gar lasig. Agus gyro bianach gan trinach gia a laiagorin, agus a fantain colerain, an draste agus gyshieri. Amen.